Малалла право ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ хыпарпа паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Гарант компани ҫынсен тӗрлӗ ыйтӑвне уҫӑмлатма пулӑшать. Хальхинче специалистсем Раҫҫейре нумаях пулмасть вӑй илнӗ ҫӗнӗлӗхсем пирки ӑнлантарса пачӗҫ. Ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн театрсемпе кинотеатрсене, концертсене каймалли билетсене, экскурсисене ҫитсе килмелли путевкӑсене малашне культура учрежденийӗсенче ҫеҫ туянма пулать. Е ятарлӑ килӗшӳ тунӑ ҫынсене сутма ирӗк парӗҫ. Вӗсем билетсене чи нумаййи те 10% хаклӑрахпа сутма пултараҫҫӗ. Часть поправок касается Саккун проектне кӗртнӗ улшӑнусенче билетсене каялла тавӑрса парассине те пӑхса хӑварнӑ. Енчен те палӑртнӑ вырӑна ҫитме май килмесен укҫан пӗр пайне каялла тавӑрса парӗҫ. Вӑл мӗн чухлӗ пуласси мероприяти пуҫланиччен миҫе кун юлнинчен килет. Шалупа ҫыхӑннӑ улшӑнусем те пур. Енчен те ӗҫлекен ҫын кредит организацине улӑштарас тет пулсан, кун пирки ӗҫпе тивӗҫтерекене 15 кун маларах пӗлтермелле. Халиччен ку тапхӑр 5 кунпа танлашатчӗ. Автомобилистсене ОСАГО полисӗсемпе ҫыхӑннӑ улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Ҫапла ҫул ҫинче инкек пулсан протокола полици ӗҫченӗсемсӗрех хатӗрлеме пулать. Кун валли патшалӑх тата муниципалитет тивӗҫтерекен пӗрлехи портала кӗмелле.